أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولأجدادنا وجداتنا ولإخواننا وأخواتنا ولمعلمينا ولمعلمي معلمينا ولمن أحب وأحسن إلينا ولأصحاب الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم يا ميسر كل عسير، يسر لنا كل عسير، يسر لنا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، فإن تيسير العسير لديك يسير يا ميسر كل عسير. والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والحمد لله رب العالمين. Bapak Ibu, semeton jarin tiang, jamaah Masjid Baitul Hidayah rahimakumullah. Puji syukur sampean tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sampai maghrib mangkin niki, malam Selasa, araq biasa tiang pelungguh hadir leq masjid niki untuk bareng-bareng melaksanakan sholat maghrib berjamaah. Kemudian sambil tenunggu pelaksanaan sholat isya secara berjamaah, masih kita ngisi waktu dengan menuntut ilmu. Niki adalah kewajiban, kewajiban isiq ndeq negen putus-putus leman kaum muslimin selama ne masih idup, dait selama ne berakal, kewajiban menuntut ilmu niki. Ndeq ne putus dengan ite selesai sekolah, ndeq ne putus dengan ite tamat kuliah. Kewajiban menuntut ilmu niki sampai te menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka alhamdulillah, kewajiban niki selalu teinget ie untuk telaksana. Kehadiran tiang pelungguh niki adalah upayante untuk melaksanakan kewajiban untuk menuntut ilmu niki. Salawat dan salam mudah-mudahan sampean tipaq Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maraq nike masih tipaq keluarga dait para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah, pembahasante masih tentang Kitabul Jihad. Lamun leq hadis-hadis wah pelajari, kelem Selasa siq wah liwat, ite tebadaq isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang bahwa araq dengan isiq tematiq leq dalem sejarah Islam niki, karena ie melakukan penyimpangan dengan ie sugul leman ajaran Islam, leman agami Islam. Ie murtad, dait ndeq mele bertobat. Niki adalah salah sopoq alasan leq dalem Islam untuk ne kanggo dengan tematiq. Jadi, maraq leq dalem pembahasan lain, bahwa salah sopoq sebab dengan kanggo tematiq niki adalah at-tariku lidinihi, dengan isiq meninggalkan agamene. Maksudne niki adalah agama Islam, dengan isiq murtad leman Islam, sugul leman Islam. Kemudian al-mufariqu lil jamaah, dengan isiq meninggalkan jamaah, jamaah kaum muslimin. Ndeq mele besopoq kance kaum muslimin, ie memisahkan diri. Justru besopoqne kance dengan-dengan non-muslim. Niki lamunne tetep dalam kondisi maraq nike, tesuruh bertobat ndeq mele, niki untuk dengan isiq wah muslim, kemudian meninggalkan agama. Dengan siq murtad. Ndeqne mele bertobat. Ye alesan leq dalam Islam dengan kanggo temate. Jari niki ajaran radikal. Ngangguang-ngangguang mate dengan no. Niki ajaran Allah. Lamun teparan Allah niki radikal, ya radikal. Rasulullah radikal, ya radikal. Karena memang dengan beragama niki harus radikal. Dengan siq beragama niki harus radikal. Dengan isiq ndeqne radikal dalam beragama niki mangkun eceng gondok niki. Ngompal. Ya araq akahne memang. Laguq ndeqne menancep leq tanaq. Ya ngompal leq aiq. Sehingge mbe-mbe aning tebekeq siq aiq itu anu. Niki dengan beragama siq ndeqne radikal niki, kan arti radikal niki mengakar. Ya beragama berdasarkan akar, akar agama niki. Akar agama leq dalam Islam atau asal agama, asal sumber hukum leq dalam Islam niki adalah Al-Quran dait hadis. Maka lamun dengan beragama ndeqne mengakarkan diri dengan Al-Quran dait hadis, nah niki biasa dengan munafik niki. La ilaha ula wa la ilaha ula. Dengan munafik niki, niki sifatne. Ndeqne tipaq ne, ndeqne tipaq tu, itu. Mbe-mbe isiq menguntungkan ie, ie aningne niki dengan munafik niki. Lamun araq keuntungan gitaqne leq kaum muslimin, kaum muslimin belene. Lamun araq keuntungan gitaqne leq dengan-dengan kafir, dengan kafir belene. Niki dengan munafik. Niki dengan isiq ndeqne radikal leq dalam beragama. Ndeqne mengakar leq dalam memahami agama. Maka ajaran-ajaran siq beruq niki, niki ajaran Allah, ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dait Rasulullah ndeqne sekedar menyampaikan dalam bentuk kata-kata. Maraq isiq tepelajarin leq hadis siq piran niki, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatala thalathatan sabran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun mateq telu dengan, dengan cara pelan-pelan. Sakitin juluq. Sendeqman temate. Niki qatlun sabran. Kemudian jamaah sekalian rahimakumullah, hadis isiq pelajarin te piran mesti menjelaskan tentang kanggone pemimpin kaum muslimin melakukan pertukaran tawanan. Dua dengan muslim, tetuker isiq sekeq dengan musyrikin, tawanan perang. Menuker, tukar-menukar tawanan perang. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalam hadis isiq pelajarin te mesti piran bahwa lamun dengan wah tame Islam niki, maka secara otomatis ie jagaq harte serte daraqne. Artine aman, hartene ndeqne gen teganggu. Aman nyawane ndeq tegodet-godet, ndeqne gen teganggu. Amun dengan wah muslim. Adapun dengan non-muslim tentu araq hukumne sendiri, araq hukumne mesaq niki, kaitanne kance dengan isiq non-muslim. Tentu Islam ndeqne gen sembarangan gen ganggu dengan non-muslim niki. Justru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan, "Man adza dzimmiyan faqad adzani." Niki jaminan leman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai isiq menyakiti kafir zimmi, maka pade mangkun ie menyakiti aku. Niki basa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kafir zimmi niki dengan non-muslim isiq Yahudi dit Nasrani dit araq leq bawah pemerintahan kaum muslimin. Dengan ie tinggal leq negara kaum muslimin, dit membayar pajak. Laguq mangkin ndeq naraq maraq nike. Karena ndeq naraq mangkin niki negara isiq betul-betul apa, mengamalkan ajaran Islam. Kemudian jamaah sekalian rahimakumullah, hadis terakhir siq pelajaran ite piran tentang pembolehan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kaum muslimin isiq mauq tawanan perang, tawanan perang dengan nine niki. Tawanan perang dengan nine, kanggo ie merariq kance tawanan perang niki. Kanggo ie merariq kance tawanan perang. Nah, niki ie tesebutan leq dalem firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari penegasan bahwa ndeq naraq larangan, ndeq naraq larangan untuk kaum muslimin merariq kance tawanan perangne, kawin kance tawanan perangne senine niki. Firman Allah, "Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aimanukum." Dan perempuan-perempuan yang muhsanah itu diharamkan untuk kalian, kecuali apa yang dimiliki oleh tangan-tangan kalian, budak-budak kalian. Jadi dengan nine kafir, kafiroh niki, non muslim, isiq jari tawanan perang, kanggo tegauli niki. Tanpa pernikahan. Nah, tanpa pernikahan. Niki dengan isiq jari budak. Memang leq dalem Islam, wah, ndeq naraq perbudakan niki. Artinya perbudakan isiq terjadi dengan transaksi jual beli. Niki wah ndeq naraq niki. Ndeq naraq dengan isiq tejual beli. Manusia isiq teperjualbelikan. Adapun perbudakan dengan cara melalui tawanan perang, niki masih berlaku. Masih berlaku. Artinya lamun araq peperangan antara kaum muslimin dengan non muslim, kemudian di antara dengan-dengan non muslim niki araq isiq tetawan, dit araq ninene, niki bau teperbudak. Kanggo teperbudak niki dalam hukum Islam. Pemimpin kaum muslimin niki tebeng pilihan antara nematiq tawanane, atau neperbudak ie, atau nebebasang, atau nembei tebusan. Niki pilihan. Pilihan untuk pemimpin kaum muslimin, di waktune terjadi perang antara kaum muslimin kance dengan-dengan non muslim. Dit kaum muslimin mengalami kemenangan, araq dengan-dengan non muslim isiq tertawan, maka untuk tawanan niki pemimpin kaum muslimin tebeng milik kebijakan. Mbe sine mele pilih? Apakah negen bebasang ie tanpa tebusan, atau nebebasang dengan tebusan, atau neperbudak, atau nematiq? Niki ya dalam fikih Islam. Detail mengatur hal-hal isiq terjadi dalam kehidupan kaum muslimin. Jadi Islam niki ndeqne hanya mengajarkan ibadah isiq kaitanne hubungan manusia kance Tuhan doang. Ndeq mengajarkan tentang salat, ndeq mengajarkan tentang puasa doang, ndeq mengajarkan tentang zakat, tentang haji doang. Laguq apapun isiq kaitanne dengan urusan manusia, dit niki gen menimbulkan kemaslahatan untuk manusia niki mesaq, nike tejelasan dengan sangat detail, dengan sangat detail di dalam ajaran Islam. Sehingga ite piran leq bab-bab atau leq kitab-kitab sendeq mane belajar tentang jinayat, tentang hudud. Niki wah araq doang aturan leq dalam Islam, dalam fikih Islam. Tentang syahadah, tentang qada, tentang hukum niki, tentang kesaksian leq dalam pengadilan. Niki araq doang penjelasan leq dalam fikih Islam. Bahkan di dalam kitab-kitab fikih niki misalnya Dengan isiq jari hakim niki, ape-ape isiq harus lakuan siq hakim niki araq penjelasan leq dalem fikih Islam. Misal leq dalemne ngadili, ngadili dengan isiq budiang kasus niki. Hakim niki ndeqne kanggo membedakan antare terdakwa kance penuntut. Antare dengan isiq menuduh kance dengan isiq tertuduh. Harusne pade-pade. Taoqne tokol niki, ndeqne kanggo sekeq atasang, ndeq kanggo kemudian siq sekeq dendeqang kursi isiq taoq tebeng tokol. Niki araq aturan. Kemudian leq waktune isiq beketuan tipaq due dengan isiq berperkara niki, harusne berlaku adil. Dendeq bareh sekeq doang isiq ketuane, siq sekeq tedoangne bareh. Harusne adil. Mulai leman nike doang harusne adil. Sehingge bareh leq waktune isiq memberikan vonis hukum, harus vonis hukum siq adil. Jadi leman awal araq aturan. Piran harusne, ape, besuruq tipaq dengan isiq tertuduh bersumpah, ya araq aturan. Jadi ndeq sembarang langsung, ape, selun-selunne suruq dengan besumpah. Nah, niki araq aturan leq dalem fikih Islam. Kemudian, ape, hakim niki ndeqne kanggo berbeng keputusan, ndeq kanggo nyugulang vonis leq waktune isiq araq niki 10 kondisi hakim niki ndeqne kanggo berbeng vonis. Leq waktune siq sanget lapah, misal, ndeq kanggo. Leq waktune siq sanget haus, ndeq kanggo hakim berbeng keputusan. Leq waktune siq kebelet, kebelet niki ape maksud? Keserengan. Keserengan meneq, keserengan BAB niki ndeq kanggo. Leq waktune siq sanget emosi, ndeq kanggo. Emosi baik, emosi sanget marah, sanget kedek, sanget sedih, sanget seneng. Niki ndeq kanggo. Niki wah teatur leq dalem fikih Islam niki. Niki untuk menghindari anteq keputusan hukum isiq sugulan siq hakim niki ndaqne sampe menzalimi salah sekeq leman due isiq dengan isiq berperkara niki. Jadi, secara detail niki, di dalem fikih Islam, kejelasan tentang hal-hal isiq kaitanne dengan ketatanegaraan. Jadi, wah araq niki pembahasan tentang tata negara leq dalem fikih Islam niki. Ndaq paran bareh Islam agama kolot, ngatur tentang solat, tentang puase doang. Ndeq naraq agama isiq lebih lengkap ajaranne selain Islam. Tata negara niki wah laeq tesusun isiq para ulama. Ulama-ulama niki ahli tata negara masih. Yang tine tulis leq dalem kitab-kitab fikih, leman kitab fikih siq paling beriq sampai paling beleq niki, ya araq niki pembahasan. Nah, niki ya termasuk tentang Kitabul Jihad. Niki adalah bagian leman ketatanegaraan. Semaq siq aran peperangan niki ndeq mboq tehindari. Lamun wah sampai dateng waktune niki. Karena mangkin isiq tejelasan piran. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan maraq niki. "Walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din lafasadatil ardu." Seandainya Allah ndeqne memberikan penolakan terhadap sebagian manusia dengan sebagian manusia siq lain, niscaya bumi ini akan rusak. Artine lamun ndeq naraq dengan isiq menghalangi dengan-dengan siq zalim niki berbuat kerusakan, gene rusak bumi niki. Maka Allah memunculkan dengan-dengan isiq menghalangi niki. Menghalangi kezaliman niki dalam bentuk peperangan. Menghalangi dengan berbuat zalim dengan dalam jumlah siq beleq melakukan kezaliman, tentu ndeq negen mungkin tehalangi siq sekeq dengan. Harus lueq dengan isiq menghalangi ie. Nikilah ie kemudian menimbulkan peperangan. Jadi peperangan niki untuk kedamaian. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan maraq niki. Taoqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa manusia niki ndeq demen perang. Laguq makat kewajiban ie. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Telah diwajibkan atas kalian perang, berperang. Sementara perang itu suatu yang tidak kalian sukai. Laguq wajibanne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuanne mangko seberuq untuk menghalangi dengan-dengan siq zalim melakukan kerusakan, maka wajib. Walaupun harus terjadi peperangan, peperangan niki kemudian jadi wajib. Antiq ndaq terjadi kezaliman leq muka bumi niki. Antiq ndaq rusak bumi niki. Antiq ne damai bumi niki. Ya, antiq naraq perang, kewajiban perang niki. Jadi dengan-dengan isiq nakut-nakutin ite, apa? Dengan bahas perang, berarti teroris, radikalis, ya. Dengan-dengan isiq mele jariang ite terus ngalah tipaq dengan-dengan isiq zalim. Nah, padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik mangko siq beruq niki, "Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Fa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Fa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Sai taoq ente pade ndeq meq demenang sopoq hal, sementare ie bagus untuk ente pade. Perang no ndeq meq demenang, laguq ie bagus untuk ente. Kok sebalikne, ape isiq demenang meq, ndeqne bagus untuk ente. Ndeq meq perang. Nyerah terus. Tunduk tezalimi. Demen ente ngeno, ndeqne bagus no. Ngalah terus. Padahal taoq meq dengan no berbuat zalim untuk ente, tipaq ente. Demen ente tezalimi. Ndeqne bagus untuk ente no. Nah, niki ya maknane. Sehingga harus naraq niki. Harus tetep araq semangat jihad niki leq dalem atente. Karena nikilah ie. Ie isiq jari tuntutan keimanan. Bahwa ite siap membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mudah-mudahan jamaah sekalian rahimakumullah, niki ya enem hadis isiq bau tepelajari mangkin niki, insyaallah jemaq lanjutan dengan hadis ke-37 leman Kitabul Jihad atau hadis isiq ke-1223 leman kitab Bulughul Maram. قال المحدث رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما قال: أصبنا طعاما يوم خيبر، فكان الرجل يجيء فيأخذ منه مقدار ما يكفيه ثم ينصرف. أخرجه أبو داود وصححه ابن الجارود والحاكم. والله أعلم بالصواب وإليه المرجع والمآب.